Nah, itu. Jadi sembahyang tu ja dulu lah. Mudahan kita lima waktu itu mautamaakan, mangalahakan guring. Guring tu pecahan dapur, sembahyang subuh tu amas. Nah, hakun memilih amas daripada pecahan dapur. Fa innal mu'mina, sesungguhnya orang yang bujur percaya dengan Allah, utaknya itu betuhan Allah. Allah nang jadi Tuhannya. Artinya bahasa Banjarnya tu nang dianggapnya orang harat hebat serabanya tu Allah, nang amantu billah. La yakunu samtuhu illa dzikra. Badiamnya orang beriman itu tapakur. Baik urusan lawan Allah nang ditapakurakannya atau urusan lawan manusia. Urusan lawan Allah, kayapa inya supaya parak lawan Allah, itu nang dipikirakannya. Nang supaya parak lawan Tuhan ni, nah, kada jauh. Supaya jangan diusir, jangan disangiti Tuhan, itu nang dipikirakannya. Jadi baguna inya maasah utak. Jalan terakhir inya taubat inya. Itu pahabisan jalannya. Minta ampunnya siang malamnya lawan Tuhan. Apa manusia ni kan ada nang kemampuan inya tu berubah kawa, ada nang kaya itu aja. Tapi ujar Imam Ghazali, bedosa betaubat, bedosa betaubat. Sebuting ja lagi inya minta, mudahan hatan betaubat mati. Tu habis dah usaha inya. Ada nang sanggup asal bedosa baampih, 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 begamat, lalu hilang. Ada jua, ada jua nang hatan bedosa detik itu jua langsung betaubat. Kawa jua, manusia lain-lain. Ada nang kada kawa sing ubahan, harapan inya, inya jua, "Ya Allah, ampuni ulun," kena tegawi pulang, "Ampuni ulun," tegawi pulang, "Ampuni ulun," tegawi. Itu mulu-ulu jar, itu jar ikam. Bujur jar Nabi, jar Nabi urang beriman bila 70 kali jua berbuat dosa, sering berbuat dosa sampai 70 kali sehari, tapi inya tetap betobat, orang itu kada dianggap mengakali dan kada dianggap meulu-ulu. Kan saking mengertinya Tuhan lawan kita, saking menerimanya Tuhan lawan kita. Nah, harapan sebutingnya lagi, "Ya Allah, nah ulun ni handak betobat," tegawi pulang. Harapan ulun mati ulun hatan betaubat. Hatan betaubat aja mati tah. Ini pintangan dosa lah, pintangan dosa. Mun pintangan iman, mudahan jangan tecabut, kan kaitu tuh. Ini pintangan dosa aja dulu nih. Nah, bila mati dalam keampunan Tuhan, hapuskan dah. Kada ada masalah lagi sudah. Tuhan mengampuni, kayapa? Nah, ada lawan manusia ni nya kayapa berbuat baik lawan urang itu jadi pikirakannya. Inya kada mikirakan urang berbuat baik lawan inya, inya bapikir inya nang berbuat baik lawan urang, itu jadi dipikirakannya. Nah, kayapa supaya urang ni lah nyaman, bila inya ada urang nyaman, itu aja. Urang ni nyaman, biar aja inya sakit, inya kada apa-apa, inya senang menggawi nang sakit-sakit telah asal urang nyaman. Itu kenyamanan inya. Hakun aja belapah hasian, hakun aja beuyuh. Mun uyuh, uyuh ja pang. Mun lapah, lapah ja pang. Tapi itu kebahagiaan inya. Lalu inya bepikir, nah justru itu utak dan pikiran digunakan. Nah, bilanya lawan Tuhan kada bapikir dekat, lawan manusia kada berpikir berbuat baik, tu utak urang belum aktif. Nah, itu aja. Belum aktif. Harat kayapa aja, biar titelnya profesor, insinyur, apa-apa lagi, nang mau menyeraput titel, kada pintar lagi, belum habis. Kada pintar lagi, nang pintar tu, nang lawan Tuhan inya bapikir kayapa supaya parak. Ada lawan manusia, kayapa urang ni supaya nyaman. Sampai urang bahari tu kada pernah pang sekolah lawan kuliah. Betiga kisah, sama ti handak mati, kahausan nih. Datang kawan menjulungi banyu, jarinya kawan danang di sana dulu atari. Kan saking supaya urang nih nang nyaman kayapa. Urang dulu dibari. Jadi nang datang kedua nih didatangi pulang, nah ni banyu nah, kada jarinya tu kawan danang di sana dulu atari. Itu ngarannya utak bapikir. Memikirakan urang. Jadi hablum minallah, hablum, inya mati himung inya karena itu kebahagiaannya. Nang mehimungi urang tadi itu kebahagiaannya. Mun johir bojor. Hakunnya beuyuh-uyuh, hakunnya besakit-sakit diri. Nah, itu nang malihat. Kaya pian bapanas, bahujan, mencariakan duit sagan bini. Bapanas, bahujan, uyuh lah? Kada ja pian, karena bila bini bahagia, pian bahagia. Itu kalo, kada kawa didustai. Uyuh-uyuh pang, bungulnya ini jar mambica, bapanas, bahujan. Ujar urang bungul, ujar sidin, aku himung, malam kena aku dapat. Misal aja pang lah. Artinya, nang ngaran uyuh, lapah, menderita johirnya tah, itu jangan dikatakan bahwa kasiannya itu. Malah di situ kebahagiaan. Di situ kebahagiaan. Nah, ini loconya lah, di dalam derita ada bahagia. Nah, loco jua lah. Rasa bisa kaya itu nah. Masuk dalam uyuh nih, bukan derita lah, uyuh, lapah. Di dalam situ ada menu bahagia hati, maka uyuh tu hilang. Maka lapah tu hilang. Daripada ketawa, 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 kelepek, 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 hati pusang. Kadada artinya ketawa-ketawa nih. Ketawanya gin wirai. Wirai kan bahasanya tuh, kada sempurna ketawanya. Kenapa? Hati nih. Hati pusang. Nah, tu pikiran. Wa nazaruhu illa ibratan. Inya bila mamandang, maitihi, jadi pelajaran. Itu urang nang baiman. Nang sagan mamanfaat bagi, apa ngarannya, dirinya dan orang lain. Melihat film, nah, melihat apa aja nang dilihatnya, hingga semuanya itu pelajaran, habis ai. Nya kadada maambil nang apanya, nya mbah maambil pelajaran ni diambilnya. Kaya urang tu lah malihati madu, wanyi dan segalanya. Nya kada membicarakan nakalnya wanyi, mun dasar sorang jua nang mengganggu inya nyata ai nakal wanyi. Inya nang dipikirakannya maambil madunya, mintu. Artinya manfaatnya nih nang diambil. Apa aja tuh dilihatinya. Oh, kaini, oh, kaini. Nah. Jadi pelajaran bahasa wahini napa yo? Studi banding. Oh, tulaknya rancak, hasilnya dada. Ya kah? Artinya nang kisah wa nadharuhu illa ibratan. Inya kemana-mana beiitih itu semenyaan tu studi banding. Nang mana nang baik itu nang cagar digawinya. Ya kah? Nah, itu misal tah. Pesantren, studi banding ke pesantren mana misalnya, nang pelajarannya itu bagus dan beberkah. Nah, apa kaya apa? Oh, kaini sekalinya. Nah, gawi di wadah sorang. Ini tulak studi bandingnya sebulan sekali, 3 tahun dah. Apa gawinya di pesantren sorang kadada. Jadi sesambatan tu jadinya jar urang nih, kada tahu jua pang, aku kada suah pang lah. Jar urang, bejalanan banar ai nitu, jar. Bejalanan banar ai nitu, jar. Belima baanam guru-guru pesantren tulak studi banding sampai ke Arasy. Jadi mun kada kitab-kitab nang mu'tabar nih, nang ahlus sunnah wal jamaah nih, nang ada sanad ijazahnya nih, kada dibacaakan lagi di pesantren, tunggu ai dah pesantren tu hilang berkahnya. Kada usah nang apa. Kita buktiakan dan kita faktaakan bahari kaya di Darussalam lah. Berarti ulama-ulama melahirakan ulama pulang. Karena apa? Kitabnya nang dibaca kaya apa dulu? Kitabnya. Mbah tu pulang guru-gurunya nang kedua pulang. Dasar ikhlas. Padahal menerangkan tu kada jua jelas banar kada. Baca arti terangakan, baca arti terangakan. Tapi, hah? Alim. Kanapa gerang? Nih kitabnya nih beberkat. Ini tu ja kada usah studi banding, studi banding. Situ kemari mahabisakan duit pesantren. Bah menyangit guru jar kada. Aku ni mamadahi ja, mun tasalah minta ampun, munnya bujur, itu ikam kada perlu menurut aku, sudah rancak ku maulangi, nang diturut tu Allah, habis ai. Kadada nang menurut siapa-siapa. Batu pulang pesantren, cari urang sugih nang bisi separuh dunia. Itu nang maongkosinya. Jadi gurunya kada bapikir dunia lagi, muridnya kada bapikir dunia lagi, sekolahan agama. Guru kada bapikir dunia, artinya berapa gerang guru ni bisi anak? Lima. Berapa inya makan sehari? Julungi. Nang ini bisi anak tiga, berapa? Julungi. Pokok duit saumur hidup julung dulu, batu lari gurunya. Nya, artinya di utak guru ni kadada bapikir dunia lagi. Imbah itu, nang muridnya pang jua kadada bapikir, kada bapikir nang apa tu, melulu belajar aja nang dipikirakannya. Nah, di dalam belajar itu berkahnya tu nang iya. Berkah. Kada berataan pang mungkin orang pesantren jadi ulama, tapi beberkah. Duduk di sini, di kampung sini, bulik kampung, paling kada baca doa, jadi imam, tapi tahu jadi agama. Nah, jurang bahari tu dituhakan urang. Ini lulusan pesantren, basalawar handap. Asal di pesantren liput lawan jilbab, imbah keluar pesantren, betopi, kacamata hirang. Assalamualaikum. Hai. Nyawa lah. Nah, nang sekolah di pesantren bahari. Hah, maka pintar urang timbul kaya itu. Ketat baju. Belepis, berabit-rabit tu pulang. Saya jua majuzub sekolah. Artinya apa? Kita mengharap keberkahan. Bukan apa-apa, bukan apa-apa. Nah, itu nang dipikirakan tuh, nang dipikirakan. Bapikir tadi pang sebelum baapa tuh bapikir, tapi ada bandingan. Bandingannya ujar Nabi Isa, nabi-nabi nang lain, Nabi Muhammad ternyata baucap, kata udah sangalih bila urang tuh menyakiti kita, kita sakit hati, jangan nyakiti orang. Sudah tuh dibanding. Bila kita dibari duit urang nih nyaman mana dibari urang duit, jadi bari urang duit jua. Itu studi banding. Ada bangalih ilmu studi banding. Bila urang tuh mesam lawan kita, kita himung, mesami jua. Bila urang menempeleng kita, kita sakit, jangan tempeleng urang. Itu studi banding, habis sudah. Usah betutulakan istomar ya. Ini kisah guru pesantren lah misalnya. Ini misal guru pesantren, nang lain pada guru pesantren jangan tersinggung. Lawan mun guru pesantren jua tersinggung, kada mungkin lah jadi guru. Wa nutquhu illa dzikran. Dan ucapan yang keluar dari orang beriman, dzikran ma yusabu fa'iluhu. Arti zikir menurut Imam Nawawi di dalam Al-Azkar, apa nang diucapkan bepahala itu zikir ngarannya. Nah, ngaran zikir tuh buka dalam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi. Arti zikir nang dipahala, nang dibari pahala bila bapender zikir, kada nang subhanallah aja pang, kada nang alhamdulillah aja pang. Bilanya kita tuh bapender membawa pahala, bezikir ngarannya. Nasihat, nah, apalagi bezikir nang bujur subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dan lain sebagainya. Jadi urang beiman ni nyaman dikawani, utaknya bepikir bagus, pandangannya mencari nang bagus, pandirannya nang bagus-bagus. Nah, nyaman banar bakawan nang kaya itu. Entah karena iman kada aktif, pikiran handak maambil ampun urang. Studi banding, ya tah? Pokoknya studi bandingnya napa? Keluar penjara baalim. 5 tahun dalam penjara, keluar baalim. Alim masalah kejahatan nih. Karena terdapat anu tokoh. Asal 10 aja level nang lihai mencuntan nih. Bedapat di situ, timbul langsung 30 level dikuasainya. Keluar baalimnya. Dasar studi banding. Ngalih kalo, kada sempurna iman kasian. Jakanya sempurna kada kaitu pang gawiannya kasihan. Pandirnya pang pulang, ya Allah, telinga habang mendangar. Panas, kasar. Hakadha qala Nabi. Nang kaya itu tadi Nabi, jar Imam Ghazali, beucap bahwasanya orang beriman, pikiran apa, diamnya bepikir, pandangannya menjadi pelajaran buat dirinya, dan ucapannya selalu zikir. Bal ra'su malil 'abdi awqatuhu, bahkan modal seorang hamba untuk dapat keberuntungan, modalnya apa? Jaka bedagang bemodal, hanyar dapat ujungan. Kalau hidup ni modalnya napa supaya dapat untung? Awqatuhu, waktu per detik. Sedetik-sedetik tu nah. Wa mahma sarafaha ila ma la ya'nih, kalau dia gunakan kepada nang kada bepahala sama sekali, wa lam yaddakhir biha thawaban, dan inya kada menabung dengan itu waktu tadi pahala tunggal dikitan fil akhirah, faqad dayya'a ra'sa malih, maka inya sudah menyia-nyiakan modal hidupnya, yaitu umur dan waktu. Walihadza qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari karena inilah Nabi pernah bersabda, "Min husni islamil mar'i," sebagian daripada sempurnanya Islam seseorang, tarkuhu ma la ya'ni, meninggalkan gawian nang kada bepahala. Amun bepahala, gawi. Mun cagar kada bepahala, kada. Lalu jar agama, mun handak bepahala, makan beniat. Ya lah, minum beniat. Jadi bilanya cagar nang kada bepahala, kada. Mun bepahala, oke. Itu aja sudah sah. Bal warada ma huwa asyaddu min hadza. Bahkan ada lagi hadis datang. Lebih lagi masalah bepender ini dibahas oleh Nabi. Qala Anasun. Telah bercerita Anas, Anas bin Malik. Ustusyhida ghulamun minna yauma Uhudin. Mati syahid seorang pemuda di antara kami pada waktu perang Uhud terjadi. Fawajadna ala batni hajaran marbutan minal ju'. Kami, setelah dia meninggal, kami buka, di perutnya ini ada batu yang diikat, menahani rasa lapar yang menyiksa. Udah perang, mati. Satu dah. Apa, ujian hidup, mati. Nang kedua, sebelum mati tu sandangan parut lapar. Kan artinya gono banar pahala ni didapat. Menyandang lapar, menyandang mati syahid. Famasahat ummuh an wajhihi turaba. Lalu disapu oleh si ibu dari pemuda tadi mukanya dengan tanah. Wa qalat, sang ibu berkata, "Hani'an lakal jannah ya bunayya. Hani'an laka al jannatu ya bunayya." Mudahan ikam masuk surga, wahai anakku. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun lalu berkata, "Wa ma yudriki la'allahu kana yatakallamu fima la ya'ni wa yamna'u ma la yadurruhu." Wahai ibu pemuda, di mana kamu memastikan anakmu masuk surga? Siapa tahu dia berkata-kata yang tidak mengandung pahala. Dan dia tidak berani berkata, wa yamna'u ma la yadurruhu. Dan inya kada hakun mengucapkan kata-kata yang sebenarnya kada mudarat. Artinya, melapas pahala, menggawi kada berpahala. Gitu. Lihat. Bal huwa asyaddu. Nang lebih besar Nabi mengucapkan, artinya masalah bepender ini sampai bisa kada masuk surga. Maksud hadis ini terlambat. Hani'an lakal al jannatu ya bunayya. Mudahan ikam masuk surga kada behisab, itu pahamannya. Jadi jar Nabi, hadang dulu. Ikam madahkan nang kada masuk surga, masuk surga kada behisab. Kalau pina inya ada bepandir nang kada bepahala, inya terlambat masuk surga gara-gara dihisab. Mintu pahamannya. Jadi bolah status di BB, hati-hati. Bolah status di Facebook, hati-hati. Kalau pina ucapan dan tulisan itu kada berpahala atau ada hiri, ada sangkal, maginnya ai berdosa. Ngok banar jar unda, sakit hati unda. Tuhan ni kada adil lalu. Hamuk di BB. Hati-hati, kalau pina nitu nah nang maulah sorang kada masuk surga. Atau di Facebook, bagus status. Dan lucu-lucu jua membaca status-status buhannya ini. Tatawa-tawa ada jua kok. Jadi rami. Cuma maksudnya tuh bolah itu jangan pandiran nang cagar hiri, menyambat urang di status nih. Atau me-SMS urang. Bungul tambuk, kurang ajar bangsat ini jar. Tapi nya kada tahu, nya dikirimnya baapa. Nya nang menyambati guru nih. Nah, guru nih kada tahu siapa nang me-SMS, nomor aja. Pian ni, ni, ni. Wow, menyambati. Misalnya tuh. Hati-hati, busiah nitu nang menyebabkan seorang terlambat masuk surga. Siapa tahu gitu. Pokoknya pandiran baik mulut, tulisan, SMS, apapun bentuknya, hati-hati. Jangan sampai menyebabkan seorang lambat masuk surga. Wa fi hadisin akhar, ada lagi hadis lain, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam faquda Ka'ban. Nabi kada melihat Ka'ab, sahabatnya. Fasa'ala anhu, Nabi betakun, mana Ka'ab jar sidin. Faqalu maridun. Lalu sahabat nang lain baucap, garing Ka'ab ya Rasulullah. Fakharaja yamshi hatta atahu. Lalu Nabi keluar mendatangi dan maelangi lawan Ka'ab. Falamma dakhala ilaih, manakala Nabi masuk baelang ke rumah Ka'ab, qala absyir ya Ka'ab. Ujar Nabi, gembirakan hatimu, hai Ka'ab. Jadi urang garing kada boleh pusang. Jadi bahasa Banjar, oh Ka'ab, jangan pina merangut, jangan pina besesedih gitu, garing-garing deh merangut, besesedih pulang lah. Dua kali sakit pintar ai. Jadi biar aja garing tapi tatawa. Hanya senyum biasa aja tah. Apalagi urang garing pulang, roti ada. Duit datang, biar ai. Duit kada datang jua. Bayar rumah sakit larang, keluar. Jangan bagagana di rumah sakit situ, menyakiti diri. Bayaran kadada nih, keluar. Tuhan kada mewajibakan jua baobat mun duitnya kadada. Kadada nang salah. Rumah sakit kada salah, sorang kada salah. Habis ai. Sehari ja kawa masuk ke rumah sakit, keluar. Mun nang kaya itu guru ai. Bedosa pulang. Di mana bedosanya? Duitnya dada. Nang iyanya napa? Takutan mati. Itu nang iyanya. Kenapa gerang takutan mati? Bilanya garing tu kada kawa diobati, beranai. Duitnya kah kadada, beranai. Bilanya mati pang, patak. Urang jua mikirakannya, kada saurang jua. Nyaman ai guru ai bapander. Mbah bapander aja nyaman ai kalo. Mbah kaya apa lagi? Handak dipadahakan hamuk-hamuk ikam di rumah sakit situ, urang kalau larang-larang anu nih, maandak harga, baapa jua manyanyangit di rumah sakit, urang punya hak, bisi prosedur aturan main cara bebisnis sorang aja lagi, bila kada mampu keluar, kada mampu badiri sembahyang, beduduk, mun dikarasi badiri, sorang nang bungul. Allahu Akbar, dagui jar abah. Kada sanggup badiri dikarasi, di pesawat sembahyang badiri di sela-sela kursi saking agaknya. Urang baduduk aja pintar ai badiri, nah pas tacincirok pesawatnya tasumbalit sama ke muka pilot situ. Kada mampu badiri baduduk berabah, jangan dipaksakan, jangan dipaksakan. Kada kawa nang itu bangun ditangkir lawan bilah lidi lah, kada usah. Bapak-bapak paksaan. Nah, jangan dipaksakan. Jadi gembirakan aja. Karena apa? Jangan mikirakan bayaran, jangan mikirakan kada kawa obat, mikirakan dosa diampuni lalu himung. Handak masuk rumah sakit, duit kadada. Beranai ya, maksudnya. Jangan mikirakan lagi, kenapa jua aku ni bisa mati jua. Jangan mikirakan yang itu, nang nyata kada badosa, kada baobat, jangan dipikirakan. Yang penting kada badosa. Betul pulang, bini kada tapi meherani, murutakan kada apa. Kada apa-apa jua, mun aku merelakan sudah kada apa-apa jua, kada badosa jua inya, aku kada badosa jua. Dah, jangan dipikirakan. Ni garing ni jina, kenapa nah? Tuhan maampuni. Selesai. Senyum aja, sakit-sakit pang, tapi senyum aja tah. Faqalat ummuh, lalu si uma baucap, "Hani'an lakal jannah ya Ka'ab, kam masuk surga Ka'ab ai, kam masuk surga Ka'ab ai." Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Man hadzihil muta'alliyatu 'ala Allah?" Lalu jar Nabi, "Siapa perempuan yang berani bersumpah, berucap pasti anak apa orang ini masuk surga?" Qala, "Hiya ummi ya Rasulullah." Ujarnya Ka'ab nih, "Mama ulun ya Rasulullah." Qala, "Wa ma yudriki ya umma Ka'ab la'alla Ka'ban qala ma la ya'ni aw mana'a ma la yughni." Hai mamanya Ka'ab, apa dalil engkau memastikan Ka'ab ini masuk surga? Siapa tahu dia mengucapkan kata-kata nang cagar dihisab dan inya engken dengan sesuatu nang kada menyugihakan dirinya. Pamalar. Ya mana'a ma la yughni. Bore nang kada bermanfaat. Kada ada bapahala. Nya innamal a'mal binniyat. Engken pulang, jar Nabi kada masuk surga, lambat kada bisa. Nah, wa ma'nahu, makna hadis nang dua tadi, innama tatahayya'ul jannatu liman la yuhasabu. Orang nang masuk ke dalam surga kada behisab, itu orang nang kada dihisab. Mun ada nang dihisab, kada langsung. Gara-gara pandir kah? Nah, jadi cucuk aja lah apa? Afsyus salam. Sebarkanlah kata-kata keselamatan. Paling kada doa. Bila memandiri urang nang baik-baik aja, nasihat ka apa, kawa nang baik, kada kawa jua, berdoa lawan Tuhan, mudahan berataan kita selamat. Afsyus salam. Atau ketemu orang, "Assalamualaikum," mudahannya selamat. "Assalamualaikum," mudahannya selamat. Kada membicarakan ini dan itu, mudahannya selamat, itu jangan dipikirakan. Afsyus salam, jar Nabi. Hah? Wa at'imut ta'am. Pamurah pulang. Jangan engken hidup. Wasilul arham, jangan behual, terutama lawan kula. Silaturahmi jangan pagat, jangan pagat. Di satu daerah, apabila kita tu lah bedatang lawan seorang perempuan, maka si keluarga perempuan itu menghadirkan seluruh kula-kulanya. Dari marina, dari sepupu, semuanya. Datang si laki-laki ini, bedatang, baru setelah itu, ni marinanya, ni marinanya, ni marinanya. Tu ada satu kampung tuh, kaya itu. Kada di Banjar sini pang. Ada di Banjar ni imbah kawin, hanya baelang. Tu gin mun takana rajin, itu gin mun ikhlas, dahanu baelang, handak maunting amplopnya tu pang jua. Tapi bagus jua pang, kada salah jua pang, bakawin baelang udah marina ulun ini doakan nah, ni marina jar nang lalakiannya atau jar bininya, ni marina ulun nah. Iya kah, berapa pin bebe pian nih? Wah, lawan marina bebebe. Kada apa jua pang betetahuan nomor telepon. Nah, ada ni marina silaturahmi kada tahu. Sepupu, sepupu sekali ke, ya Allah, bangkok bakalahi datang bedua. Bedingsanak nang di atas. Sepupu nang bakalahi. Betimpas, bekalahi, belulukaan, kacaknya oleh polisi berdua. Kiau abah nyawa, jar polisi. Mun nang kaya ini bakalahi. Nang ini mangiau abah. Nyawa, kiau jua. Datang. Seikung aja urangnya. Siapa nang ini? Abah ulun. Nah, siapa? Abah ulun. Sekalinya kawin kada bapadah. Bedingsanak. Bedingsanak. Kawin kada bapadah. Ini beranakan, bini nang kedua beranakan, baisi anak berdua, bakalahinya di jalan. Jar polisi, kiau abah nyawa, nang ini mangiau nang itu, nang ini bingung polisi. Katanya dua abahnya nih, kenapa seikung? Abah ulun kada duanya jinya. Nang ini, ya abahnya lah, iya, ini pang, abahnya, abah ulun jua, ini abah ulun. Bingung nih mah lagi. Ini abahnya sama. Jadi polisi kenapa kisahnya nih? Beneran aja polisi ya lagi jar. Bagerang kawin kada bapadah. Nah, ayo lawan dingsanak saudara kada tahu, ya Allah. Sampai mun bakalahi ku kurang labih masih kawin. Kawin dingsanak. Iya gara-gara kada bapadah tadi pang. Kawin. Mbah cuur dibuka. Astagfirullah, badingsanak. Rawa lagi dah pisah lagi. Apa? Dingsanak di mana boleh kawin? Badingsanak boleh lah kawin. Boleh, asal dingsanak angkat. Iya. Nah, itu tadi maksud hadis tadi bukan kada masuk surga lalu nang la yuhasabu maksudnya. Kada kawa masuk surga langsung karena ada hisab dulu. Wa sallu bil lail wan nasu niyam, jar Nabi, bila sembahyang malam jangan diberitahu urang seumur hidup, tadkhulul jannah bisalam, masuk surga kada dihisab. Keselamatan berarti kada nyambati urang, makani urang, apalagi lawan kula akrab, tahu, tahu barang. Mbah tu pulang sembahyang tengah malam jangan diberitahu orang, wan nasu niyam, manusia guring seumur hidup, berarti baapa pakai kisah. Mintu aja dah hadis tu pahamannya. Wa sallu bil lail wan nasu niyam, sembahyanglah kamu di tengah malam, manusia guring seumur hidup. Jadi kada pakai kisah lagi. Mintu aja tuh maksudnya. Maksudnya jangan pakai kisah. Bukan pahaman hadis tu manusia guring seumur hidup lalu, kada pang maksudnya. Urang tu kena bangun, kena anu. Cuma maksudnya baapa bakisah lawan urang guring. Tadkhulul jannah bisalam, masuk surganya Nabi kada dihisab. Nah, jar Nabi, kalu pinanya ada bapandir lawan urang nang manyakiti. Hati-hati SMS lah, ba-Facebook, Facebookan. Hati-hati tadi pang mun pandir cagar kena mamudarati ka diri. Merayu kah lawan babinian? Rayu, rayu, rayu dijadiinya. Nah, lo bapikir. Handak bamundur tia handak. Nah, handak bamaju tia bini masa parang sudah. Ya lalu jadi seraba sangkut lah. Wa man takallama fima la ya'ni husiba alaih. Nah, ini nah, Imam Ghazali bilang, siapa bapender nang kada bapahala tetap kena dihisab, kadalah lambat masuk surga. Lalu urang masukan, masukan, ada urang betutui, ada urang lawan bidadari seorang, urang nang kaya itu aja, behitung aja. Nah, wa in kana kalamuhu mubahan, sekalipun nang diucapakannya kada badosa, fala tatahayya'ul jannatu lahu ma'al munaqasyati fil hisab. Maka orang itu kada kawa masuk surga langsung kalau masih diperiksa di dalam hisab. Fa innahu naw'un minal azab. Kalau dipahami, hisab itu sebenarnya siksaan. Melambatakan masuk surga tu siksaan ngarannya. Urang mun handak bang langsung masuk surga kada behisab. Wa an Muhammad bin Ka'ab, nih ka situ gin dulu lah, minta ampun, meminta ridha. Mudahan kita menjaga muntung dan paling kada kita mendoakan selalu lawan urang-urang, mudahan mereka kita seberataan selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan muntung kita ini kada menyambati lawan urang, kada menghina lawan orang, bahkan selalu mengucapakan kata-kata nang menyelamatakan lawan urang. Dan kita pun mudahan dimaapakan urang, diridhai urang, amun mungkin kasar tapander menurut urang, karas tapander menurut urang. Tapi insya Allah hati kita adalah niat baik, handak menyelamatakan lawan urang dan menyelamatakan lawan diri kita sendiri. Dan mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, dapat berkah taufik hidayah, doa hajat dikabulkan, mati baiman sabarataan, takumpul di dalam surga bighairi hisab. Ala tilkan niyah, al-Fatihah. Iya, tenang. Shiratal ladzina waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmah wal maghfirah wal bahjata was surur was syafa'ata ala ahlil qubur. Ya Aziz, ya Ghafur, ya Rabbal Alamin. Wa adkhilna wa iyyahumul jannah bighairi hisab. Wa adkhilna wa iyyahumul jannah bighairi hisab. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب. Minta ampun ulun lah, minta ridha banar dunia akhirat.